Mersi. Bonzour Manm Onorab, bonzour nou zofisye Lasanble e nou piblik ki pe swiv nou. Mersi pour zot latansyon e byenveni pour nou travay ozordi. Ozordi, sa semenn, i annan enn sa bann lazournen enternasyonal ki i annan en relevans en pe spesyal pour nou Lasanble. Alor, a sa lokazyon, mon ti a kontan pronons en mesaz lo lapar Speaker, me osi reflekte lapar Lasanble lo sa lokazyon. E sa se Lazournen Lademokrasi. Mon mesaz i lir koumsa. Pour lokazyon Lazournen Lademokrasi, le 15 Septanm, mon oule eksprim en omaz e langazman Lasanble Nasyonal Sesel pour sa prensip ki a labaz nou lenstitisyon e nou sistenm gouvernman. Lademokrasi, nou'n realize, i pa en sistenm parfe, me i le meyer ki limanite in kree pour organiz en nasyon e son sitwayen. Gouvernman lepep, si pa par lepep li menm, me omwen par bann reprezantan ki in swazir. E kot desizyon e aksyon sa bann reprezantan i reste anba sirveyans e zizman bann ki zot reprezante. Avek en rezim lalwa, gouvernman reprezantatif, en lapres lib, lademokrasi i nou pli bon mwayen pour asir drwa legal, drwa egal, laliberte, lazistis e loportinite. Nou pei in ganny rekonnet konman dan premye laliny lo nou kontinan pour swiv lareg e prensip e pratik demokrasi. Sa i fer nou fyer. Nou Lasanble in adopte moto Serving a Modern Democracy e i mon privilez ozordi pour demande ki nou onor sa deklarasyon e langazman. Mon rann omaz tou Manm Lasanble prezan e bann ki'n servi dan lepase, ki'n swazir pour servi nou demokrasi akote tou bann lezot sitwayen ki servi dan nou bann lenstitisyon gouvernans. Ki nou tou nou ava annan kouraz dan nou travay avek lespwar ki i pou anmenn lakonplisman dan servi en lakoz nob e ki ansanm nou kapab batir en pei avek boner pour tou nou pep. Sa i mon mesaz. Me selman a se pwen, mon ti a kontan azoute mon remersiman pour bann komite ki dan sa peryod in anmenn en langazman pour deservi sa lakoz demokratik atraver zwenn group nou sitwayen pour eksplik zot ki mannyer Lasanble i travay e ki mannyer i antre dan en sistenm de gouvernans demokratik nou pei. E ladan mon le note espesyalman Komite IAC ki'n zwenn avek en group zenn resaman pour en kozri lo sa size, e osi Komite Government Assurance, COGA, ki'n zwenn avek en group teachers, PSCE, pour eksplik travay Lasanble e travay sa komite li menm dan sirveyans travay gouvernman. Sa kalite travay mon krwar i anmenn bokou pour anmenn lademokrasi e zwenn lepep dan servis lademokrasi. Ankor enn fwa, mersi bokou e fotespere zot a fer bonn kontinyasyon. Mersi. E avek sa, nou a kontinyen avek nou Order Paper pour ozordi. E ozordi nou annan Mosyon. E Mosyon i dan non Onorab Sebastien Pillay, Leader of the Opposition. E nou a demann Onorab pour met son Mosyon devan Lasanble, silvouple. Bonzour Mr Speaker, e mersi. Mr Speaker, avan mon konmans deba lo mon Mosyon, mon ti a kontan demann ou ou lendilzans e ou permisyon. Nou ti'n ganny en lagreman dan ABC, si mon pa tronpe, ki apard ki ou konman Speaker ki pou fer en mesaz a lokazyon Lazournen Demokrasi, ki le de caucus ti pou envit de Manm, e dan sa konteks pli zenn Manm lo tou le de kote latab, pou pas en pti mesaz an relasyon avek sa lazournen. Mon pa konnen si in en omisyon lo ou par, me nou ti diskit sa dan ABC. Mon ti oule demann ou ou permisyon pou permet ki nou annan sa posibilite ki sa de Manm, enn lo sak kote latab. Sirtou nou ti swazir de nou pli zenn Manm pou zot fer en pti mesaz. Tre byen. Si i annan Manm ki'n pare pou fer en mesaz, nou a pran en mesaz sorti kot Manm. Lekel? Onorab Vidot e Onorab Naidu. Byen, Onorab Vidot, mon a donn ou laparol. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, tou Manm Onorab e tou dimoun ki a lekout. Mersi Mr Speaker pou donn mwan laparol. Mr Speaker, Vandredi le 15 Septanm 2023, pou fer egzakteman 16 an depi ki Lasanble Zeneral Nasyon Ini ti agree pou obzerv le 15 Septanm, dat ki'n ganny dedye tou le lannen pou komemor Lazournen Enternasyonal pou Lademokrasi. Ozordi konman en Lasanble, nou zwenn bann lezot pei, ensi ki bann lenstitisyon pou komemor Lazournen Enternasyonal pou Lademokrasi. Mr Speaker, lademokrasi konman en pratik parey nou tou nou konnen, i en katalis ki anmenn bokou sanzman pozitiv dan en sosyete modern e ki an retour i ede dan lepanouisman bann endividi e osi bann sosyete. Konman en pti pei ki'n byen devlope, ozordi plis ki zanmen, nou merit ranforsi bann valer e prensip ki en pei demokratik i merit annan. Parey bokou lezot pei, nou osi annan bokou defi ki nou merit adrese, tel ki sanzman klima, bann vilnerabilite ekonomik e osi bann mankman resours ki an retour i poz bokou danze lo nou stabilite. Konman en zenn Manm Parlman, mon sezi sa loportinite pou felisit e dir mersi tou bann endividi ki'n kit nou e osi bann ki ankor parmi nou ek bann lenstitisyon dan pei ki pe fer tou posib pou ki nou drwa nou bann sitwayen Sesel i ganny byen efektivman mentenir e proteze dan nou sosyete e kot tou pouvwar gouvernans i sorti dan lavolonte lepep Seselwa, parey i ganny fer resorti dan preanbil nou Konstitisyon pei. Mr Speaker, tenm pou sa lannen pe demande ki bann pei i met lanfaz pou ankouraz e enspir lot zenerasyon pou konsantre lo bann rol esansyel kot nou bann zanfan e lazenes i sofgard nou lademokrasi ozordi e pou lefitir. Alors, i enportan ki nou sofgard lape, linite, stabilite dan pei pou permet nou bann zanfan, nou lazenes ozordi e lazenes demen, annan sa drwa e responsabilite pou laliberte lekspresyon ki permet zot angaze e partisip dan bann desizyon ki kree lenpak lo nou popilasyon. Mon egalman sezi sa loportinite pou fer lapel avek lepep Seselwa, ki enportan pou konn nou drwa, nou egalman merit konn nou responsabilite. Nou bezwen fer sir ki lademokrasi nou pei pa tonm dan lanmen zis serten dimoun, me konman en nasyon, nou tou nou annan en rol pou zwe. Alors Mr Speaker, alokazyon sa lazournen le 15 Septanm 2023, mon le met lanfaz ki nou lazenes, ki zenerasyon ozordi e demen, i bezwen pe kapab vin bann gardyen nou kominote, osi byen pe protez nou bann resours. Le 15 Septanm 2023 pou en zour ki pou osi permet nou konman en nasyon fer bann refleksyon pozitiv e inovativ dan promot bon gouvernans, sirvey byen bann prose eleksyon dapre Lalwa Siport sosyete sivil pour ranforsi zot sinerzi dan sipervizyon bann lenstitisyon demokratik pour ki zot perform dan en fason endepandan e transparan. E ki medya osi i raport plis lo sa size pour ki piblik i azour ki pe pase dan nou pei. Pour konklir Mr Speaker, pour mon bann frer ek ser koleg Onorab, a sak moman ki nou pran en desizyon vot dan Lasanble Nasyonal, annou reflesir lo travay ki nou pe fer e asire ki sak pa ki nou fer i bezwen al anver devlopman nou pei, nou pep e ver lanrisisman, eskize, nou demokrasi. Mersi Mr Speaker. Mersi. Mersi Onorab. Laparol pour Onorab Naidu pour son mesaz. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou koleg Onorab ek tou Manm ki alekout e ki pe swiv. An relasyon avek Lazournen Mondyal Lademokrasi, lademokrasi pour mwan e pour bokou dimoun i en size ki tous lakous sosyete, i en parol ki vreman lour e pour kapab fer sir ki nou viv dan en lademokrasi, i annan pa mal mezir ki tou bann parti prenan, sa i enkli nou konman dirizan, i bezwen fer pour kapab tenir bann lalwa ki an konformite avek norm enternasyonal. Ozordi ler nou pe regard lademokrasi mondyal, i annan pa mal pei ki pe pas dan bann moman ki difisil, e se la kot Sesel i bezwen debout lo bann lasenn enternasyonal e pran bann pozisyon ler i konsern bann vot lo bann diferan size ki konsern en lot pei ouswa pozisyon en pei. Nou bezwen fer resorti nou pozisyon, malgre ki nou ptipti e nou ganny konsidere konman en pti leta zil, nou osi nou annan en lavwa lo platform enternasyonal. Ozordi, nou konman Lasanble, nou'n adopte en slogan, Serving a Modern Democracy, e nou pe viv sa letap modern kot ozordi zour, menm drwa dezekspresyon, lafason ki'n evolye, fodre ki dan sa nouvo demokrasi ki nou konman en nasyon, konman en pep pe viv ladan, i annan en serten nivo responsabilite osi ki vin avek. E responsabilite i lo nou konman dirizan, e sa i egalman aplik pour sitwayen. E an menm tan, nou annan bann diferan lorgann ki an plas, ki la pour ede, pour kapab fer sir ki ozordi zour, dan sa lannen, dan sa letap kot nou'n arive, ki lademokrasi i viv e ozordi zour kot nou'n arive, i gras a kontribisyon tou bann diferan endividi, menm bann speakers avan ou ki'n la, e tou bann prezidan ki'n la dan en form ou lot, tou bann politisyen ki'n dan sa syez konman en manm Lasanble Nasyonal dan lepase, in zwe zot rol e fodre ki nou rekonnet kontribisyon ki zot, zot in fer pour nou kapab ozordi dir ki Sesel, kot nou'n arive, nou ape viv dan en letap kot lademokrasi pe renye e nou bezwen kontinyen sa demars pour fer sir ki drwa nou bann zabitan, nou bann dimoun, pep Seselwa an antye i ganny respekte. E mon swe se ki nou, nou kote konman bann reprezantan, nou reprezant bann valer ki asosye avek lademokrasi e i enportan lo nivo skoler, fodre ki nou ekip lazenerasyon ki pe vin devan nou lo drwa fondamantal e ki mannyer zot pou kapab defann sa drwa. Mersi, Mr Speaker. Mersi, Onorab, pour zot parol ki temwanny langazman ver demokrasi. Byen, nou a kapab prezan prosede avek biznes lo nou Order Paper e mon a retourn kot Leader Lopozisyon pour soumet son Mosyon. Mersi, Mr Speaker, e ankor enn fwa bonzour e bonzour tou koleg Onorab. Mon le premyerman remersi le de Manm ki'n pas sa mesaz a lokazyon Lazournen Demokrasi, nou de Manm, en pe pli, de Manm pli zenn dan Lasanble Nasyonal. Mon krwar i montre ki nou pe al ver en prosesis lagrandisman an se ki konsern nou demokrasi. Me mon bezwen dir an pasan, Mr Speaker, pa ki mon le fer okenn polemik ozordi bomaten, Lefe ki nou pe selebre Lazournen Lademokrasi, mon apresye ki lo nou kote latab nou'n montre lapresyasyon pour mesaz Onorab Naidu, me ki malerezman nou pa'n vwar tou dimoun fer parey, fer swat lo lot kote latab. Sa pour mwan i montre ou ki mannyer serten dimoun i pran lademokrasi e sa dimoun ki'n fer sa i konnen ki mon pe, lekel li, e nou pa bezwen al dan plis detay. Mr Speaker, ozordi bomaten mon pe move en Mosyon ki an akor avek nou Interpretation and General Provisions Act pour demande ki S.I. 45 i ganny quash parey mon'n ekrir dan lo Order Paper. Me dan plas servi sa mo quash, mon le demann ou permisyon pour sanz sa mo quash pour met sa mo annulled, pour mwan reste anliny avek Interpretation and General Provisions Act. Lefe ki sa mo quash i en mo ki nou'n servi konman pratik dan Lasanble Nasyonal, me i pa neseserman mo legal ki ganny aksepte anba Interpretation and General Provisions Act. I en simple amendment, Mr Speaker, e mon le demann ou pour mwan reviz sa Mosyon dan sa konteks. Mon ava aksepte. Relir ou Mosyon avek ou koreksyon, silvouple. Mersi, Mr Speaker. Mon Mosyon i lir koumsa, mon pou lir li an Angle. In accordance with section 64(2) of the Interpretation and General Provisions Act, this Assembly resolves that S.I. 45 of 2023 is annulled. Mon put you on notice, Mr Speaker, ki menm sanzman pou ganny fer avek de lezot Mosyon ki mon annan lo Order Paper. Tre byen. Sa pour sa de lezot, ou kapab fer li avan nou fer li reantre lo revised Order Paper, i arive. Mon a ganny segonnman pour sa Mosyon, Onorab Cosgrow. Mersi, Mr Speaker. Bonzour, Mr Speaker. Mr Speaker, Mosyon prezante par Onorab Leader Lopozisyon i ganny segonde. Mersi. Mersi. Mosyon in ganny segonde. Mon ava aprezan envit Leader Lopozisyon pour prezant son largiman pour Mosyon. Mersi, Mr Speaker. E mon, avek gran plezir, ozordi bomaten, mon pran loportinite pour mon prezant largiman lo akoz mon pe anmenn en Mosyon pour demande ki S.I. 45 of 2023 i ganny annulled. E sirtou sa i very fitting par lefe ki ozordi Lasanble Nasyonal pe komemor Lazournen Lademokrasi, ki menm si pa ozordi, i sa semenn, i montre ki mannyer keksoz i dinamik e keksoz i evolye dan en fason ki parfwa tou keksoz i aranze pour li tonm ansanm. Kot la ozordi mon pe anmenn en Mosyon ki konsern en lenstitisyon demokratik dan nou pei e ki sa Mosyon i al ver rol sa lenstitisyon dan lenparsyalite e pour ki travay dan latransparans e lendepandans, lenterferans Leta. Mr Speaker, premyerman, permet mwan etabli konteks pour mon Mosyon ki ava permet Lasanble Nasyonal e lepiblik an zeneral pour konpran akoz mon pe anmenn en tel Mosyon ozordi. Mon bezwen note, Mr Speaker, ki bokou desizyon pe ganny pran ozordi dan pei e nou vwar bokou bann regilasyon ki ganny met an plas san ki menm annan bann konsiltasyon adekwat avek bann lotorite konsernen oubyen menm avek piblik an zeneral lo sa bann sanzman ki pe ganny propoze atraver sa bann provizyon Lalwa. De lezot Mosyon ki mon'n met lo Order Paper, par egzanp, enn an se ki konsern S.I. 51 of 2023, e sa i annan pour fer avek bann Harbour Port and Dues and Regulations, ki mon pe osi demande ganny annulled. Sa bann regulations i annan pour fer avek bann fees, bann peyman ki dimoun i bezwen fer e ki pou ede pour fer monte pri e kou marsandiz lo bann zil e an zeneral afekte biznes dan sa konteks. E osi annan en lenpak direk pour bann konsonmater, bann dimoun ki servi servis bann bato. Lot S.I. i konsern Postal Clearance, Courier of Goods and Door-to-Door Delivery Regulations, kot nou'n vwar zis apre piblikasyon sa S.I. in annan ankor bann logmantasyon dan bann peyman ki piblik an zeneral pou bezwen ganny fer. Konman en Lopozisyon serye, nou toultan reste azour avek bann sanzman ki pe ganny propoze par Gouvernman e lenpak sa bann sanzman ki pou annan lo nou popilasyon e bann dimoun ki'n met nou la an zeneral. Sa i fer ki nou bezwen toultan fer sir ki ler i annan bann sanzman ki nou krwar i bezwen ganny revwar oubyen leksplikasyon i bezwen ganny donnen, nou bezwen anmenn bann mezir ki fer Gouvernman revwar son desizyon. Malerezman, mon pa'n vwar personn lo kote Gouvernman fer komanter lo sa bann lezot S.I., alors mon bezwen pran li lo mwan menm pour anmenn sa S.I., malgre ki piblik an zeneral e lepep Seselwa i ava realize ki mon napa en mazorite pour anpes sa bann S.I. kontinyen reste an fonksyon si mon pa ganny sipor kote Gouvernman pour fer li ganny arete. Fodre nou note okenn keksoz ki'n ganny konmans fer anba S.I. i kontinyen unless ki sa S.I. i ganny arete, oubyen i ganny annulled. Mr Speaker, Komisyon Eleksyon, an se ki konsern sa NSI ki devan nou ozordi, son rol se pour li si oule zer, conduct e tou sa ki annan pour fer avek eleksyon. I osi deal avek lanrezistreman bann parti politik. Atraver sa Mosyon, kote United Seychelles pou prouve ozordi bomaten ki mannyer Komisyon Eleksyon pa pe travay dan en fason enparsyal e napa ase latransparans e lendepandans vizavi son rol konman en lenstitisyon Leta ki form parti sa ki mon kapab apel katriyenm pilye nou demokrasi dan nou pei. Mon dir sa Mr Speaker, akoz tro souvan nou pe vwar ki bann lenstitisyon Leta ozordi dan nou pei ki mannyer i pe ale, nou pe apros en sistenm kot nou pe viv almost dan en sistenm totalitaryen, kot bann lenstitisyon Leta pa pe zwe zot rol konman katriyenm pilye nou demokrasi. Par egzanp, kot par lepase nou ti pou tann Ombudsman oubyen bann lezot antite pe kriy foul sak fwa ti pou annan okenn keksoz ki ti konsern labi drwa sitwayen, ozordi bokou zot i reste trankil e pa dir nanryen. E souvandfwa menm dan Lasanble Nasyonal, Manm i ganny anpese pour koz lo sa bann size, zisteman akoz napa en separasyon ant rol bann lenstitisyon e rol ki Leta i bezwen zwe. I malere pour vwar sa kalite konportman Mr Speaker, me sa i montre ki si nou pa fer en keksoz e si konman Lopozisyon nou pa debout kont sa bann kalite keksoz, nou pou war nou fer en regresyon an se ki konsern lepanouisman nou demokrasi. Akoz alors nou bezwen anmenn en annulment pour S.I. 45? S.I. 45 li menm i demande ki annan kreasyon en komite pour fer delimitasyon bann boundary eleksyon. Dan li menm, sa i byen. Me malerezman, malgre tou lapel pour ki bann parti politik i form par sa prosesis, Komisyon Eleksyon in refize. Me sa refi dan li menm pa la kot nou annan problenm. Kot nou annan problenm se ki sistenm raportaz ki sa komite pou fer, zot raport avek menm dimoun ki pou fer desizyon. Annou eksplik byen ki mannyer sa pou marse. Chairman Komisyon Eleksyon i li menm ki ansarz sa komite. Alors komite pou raport ek Chairman Komisyon Eleksyon ki pou raport ek son lekor apre lo bann sanzman ki komite in fer. Pour mwan Mr Speaker, mon war sa en keksoz ki pa akseptab. Rezon pour sa se akoz napa okenn fason pour cross-check oubyen pour verifye si bann desizyon pa'n ganny pran, pa'n ganny pran par Chairman Komisyon Eleksyon pour benefis lezot antite ki mon krwar i annan lenfliyans lo Komisyon Eleksyon ozordi. Les mon klarifye sa en pe pli byen avek en legzanp. Dan en meeting piblik resan dan distrik Anse Etoile, nou ti soke pour tann Prezidan Larepiblik dir pour dir ki Anse Etoile tre byento pe al vin en dezyenm distrik. I enteresan ki Prezidan in fini konn sa lenformasyon, I mean, Anse Etoile pe al ganny koupe an de distrik, ki Prezidan li i annan sa lenformasyon, e ki mannyer ki i pou'n ganny sa lenformasyon si sa komite pa ankor fini fer son desizyon? Si sa komite pa ankor fini fer son desizyon, i les mwan pour krwar ki sel fason ki Prezidan in kapab ganny son lenformasyon, se ki si Komisyon Eleksyon pe travay an partenarya avek Leta Sesel pour zot fer en delimitasyon boundary ki dan lavantaz parti ki Prezidan Larepiblik i reprezante. E la Mr Speaker, mon pou demann ou pour konpran mwan, malgre ki ou Leader LDS dan Lasanble, mon pou enplor ou pour separ ou fonksyon konman Leader LDS e ou fonksyon konman Speaker, akoz mon pou bezwen dir serten keksoz vizavi parti politik ozordi ki o pouvwar Sesel. Zis, mon ava aret ou la, tan ki ou'n adres mwan direkteman, zis fer sir ki sa ki ou dir i annord avek sa ki ou devret dir e ki ou pa fer bann ensinyasyon ki pa merite. Mon pou koriz ou lo en pwen ki ou'n fer deza e ou'n dir poudir ou ganny anpese pour koz lo serten size e sa i reflekte direkteman lo mon rol konman Speaker e mon pa rekonnet ki mon'n anpes ou koz lo okenn size oubyen ki mon'n anpes okenn Manm koz lo en size pourvi ki i annord avek lareg Lasanble. Mersi, silvouple, tenir mon parol an kont. Mersi. Oh, definitivman Mr Speaker, mon pou tenir ou parol an kont e mon pran li tre serye e mon apresye ki ou pe ganny loportinite pour partisip dan sa deba ki nou pe fer ozordi bomaten, ki malgre Konstitisyon i prevwar ki Speaker i ava en arbitrer endepandan dan sirkonstans kot nou annan en size devan Lasanble. Me mon tre kontan ki ou'n partisipe e mon tre kontan ki ou donn mwan loportinite pour zisteman met en fe devan piblik ozordi. Annou pran par egzanp yer dan Lasanble Nasyonal. E sanmenm sa i al dan sa lespri kot mon pe koz lo bann lotorite e bann lenstitisyon Leta. I annan en lalwa dan nou Standing Order ki dir ki en Manm pa kapab preempt en size ki swa size en kestyon, ki swa size en Mosyon, ki swa size en Bill devan Lasanble Nasyonal. Me yer ki nou'n vwar konman Speaker Lasanble Nasyonal, ou'n les Onorab Georges fer en statement ki direkteman relye avek en PNQ ki mon'n anmennen, menm si sa PNQ ti'n fini ariv lo Order Paper, e menm si Minis ti pe vin reponn sa kestyon. En menm statement ki si mwan mon ti'n fer, zanmen ou ti pou les mwan fer. Alors se pour sa rezon ki mon'n fer sa statement avek tou respe ki mon'n fer oparavan. Parey mon'n dir Mr Speaker, i enportan ki tou nou bann lenstitisyon demokratik i zwe zot rol dan en fason enparsyal e transparan. Lasanble Nasyonal enkli. E ozordi bomaten Mr Speaker, parey mon'n fer piblik konpran, mon'n fer zot konpran tre byen bomaten, ki malgre mon pou anvi retir bann S.I. ki annan pou fer avek bann fees ki dimoun i bezwen, pasaze i bezwen peye, avek bann fees ki bann postal couriers pou bezwen peye, mon napa en mazorite pou mon kapab fer li, e alors mon pou bezwen depan lo mazorite Gouvernman. Mon le remind piblik Seselwa e lepep Seselwa an zeneral, ki bann menm dimoun ki dan lasemenn pe kree difikilte pou nou kapab anmenn bann solisyon pou zot, i dan weekend pas devan zot laport e vin propoz solisyon avek zot. Mon repet byen ankor, bann menm dimoun ki napa solisyon dan lasemenn pou zot, i bann menm dimoun ki pas devan zot laport pou vin propoz solisyon dan weekend. E sa i enteresan Mr Speaker. I enteresan akoz pandan ki ou ekrir Gouvernman dan lasemenn e i napa larepons pou ou, me dan weekend ler Prezidan Larepiblik ek bann Minis i pas devan ou laport, zot annan desizyon pou donn ou. Enteresan sa Mr Speaker. Rezon mon fer sa statement Mr Speaker, se akoz i rol bann antite demokratik dan nou pei pou zwe en rol pou asire ki Leta pa abiz son pozisyon ki i annan anver nou popilasyon. Ou lo ou Mosyon, ou lo ou Mosyon, Onorab? Oh, wi, mon lo mon Mosyon Mr Speaker. Ou lo ou Mosyon, i lo Order, i lo S.I. 45, mon rapel ou. Mersi ankor enn fwa pou lenteripsyon Mr Speaker. Mon apresye e mon konpran Mr Speaker ki keksoz i kapab vin difisil, sirtou ler mon fer bann komanter politik. Akoz konman en politisyen mwan osi, i ti pou difisil pou mwan separ mon afilyasyon avek mon parti ki mon kontan, mon bann siporter ki mon apresye, ki apel United Seychelles. Parey ou, i pou ale difisil pou fer separasyon ki mannyer ou santi anver LDS. I normal, nou tou nou imen Mr Speaker. Me ler nou asiz dan bann sez, nou bezwen fer travay ki konsern tou Seselwa. Rezon mon fer sa bann statement Mr Speaker, se pou etabli en konteks lo ki mannyer nou bann lenstitisyon Leta pa pe zwe zot rol ozordi dan nou pei. E ler mon vin lo sa S.I. an partikilye, malgre mon'n dir tou lapel pou Komisyon Eleksyon pou allow lezot arbitrer pou vin lo sa komite, in annan en refi total. Mon pou soke dayer Mr Speaker, pou vwar ki si ozordi parey toultan ler mon'n anmenn en Mosyon, a leksepsyon enn fwa pou quash S.I., si mon pou vwar mazorite ozordi demann ankor en adjournment of debate e vin demann Komisyon Eleksyon pou vin fer prezantasyon dan Lasanble Nasyonal. I pou enteresan pou mwan vwar sa. E si sa i arive Mr Speaker, sa ki pou enteresan, se ki lepep Seselwa pou ankor enn fwa war vre kouler sa bann dimoun ki dan lasemenn i kree problenm e dan weekend vin devan ou laport pou vin donn ou solisyon. Rezon nou bezwen demann sa S.I. ganny retire i senp. Komisyon Eleksyon i bezwen travay dan en fason transparan. E nou, nou krwar sa lenterferans i direk akoz nou'n vwar koneksyon avek bann sanzman ki Komisyon Eleksyon i oule anmennen, san pran konteks desizyon sa bann sanzman. Annou regard en senp advert Komisyon Eleksyon. I fer en advert, i dir ek en dimoun ki si ou reste Beau Vallon, ou pa kapab vin vot Anse Royale. Me i enteresan ki Gouvernman, li lo son kote, e atraver Komisyon Eleksyon, pe regard dan fason ki mannyer pou fer bann Seselwa ki viv aletranze vote dan eleksyon Sesel. Ki mannyer ou kapab konpran sa? Eski sa i apel en komisyon ki pe travay endepandan? Sa ki nou, nou konpran, in toultan lentansyon Prezidan Larepiblik pou li anmenn sa. Me eski i anmenn sa zis akoz i santi ki son popilarite pe deklinen, ki son parti pe perdi lafors politik ki i ti annan, e alor sel rekour ki i annan se pran kontrol bann lenstitisyon Leta pou li kapab kontrol zot dan lafason ki zot fer zot louvraz? Larepons i en senp wi. Alors, ki sa komite i sipoze fer? Sa komite i sipoze delimit bann boundary eleksyon. E nou'n annan en gran deba ler sa Lalwa ti pase dan Lasanble Nasyonal. Me sa ki enteresan, si Prezidan in fini konnen lekel bann boundaries ki pou ganny delimite, e nou larestan dimoun nou pa konnen, then i vedir pou dir lenformasyon ki pe pas dan sa komite in ariv kot Prezidan. Akoz i pa mwan ki'n dir dan okenn meeting an piblik ki Anse Etoile pou vin de distrik. Nou annan laprev, video i la, meeting ti pas an direk e se sa ki ti ganny dir. Se pour sa rezon ki nou bezwen demande ki i annan en Komisyon Eleksyon ki fer son louvraz dan en fason transparan e ki dan sa travay ki fer i enkli nou tou. Nou pa kapab kontinyen annan bann lenstitisyon Leta ki self-censor zot lekor dan travay ki zot fer. E self-censorship ozordi dan nou pei in vin en norm. SBC i fer self-censorship. Tou antite i fer self-censorship. Mon soke par egzanp ler nou koz lo self-censorship, i byen ki nou'n reward bann atlet Zwe de Zil, me nou ti annan bann atlet otreman kapab, ki'n ganny meday lor, ki'n fer byen dan zot sport, ki nou pa'n swazir pour reward zot. Akoz nou pa'n koz lo la? Akoz bann lenstitisyon Leta ki koz lo fairness e ekitabilite dan nou sosyete pa'n koz lo la? I akoz self-censorship. E si bann lenstitisyon Leta i kontinyen self-censor zot lekor pour fer sa ki zot krwar gouvernman i anvi zot fer, nou pou reste dan en gro problenm vizavi sa demokrasi ki bomaten nou tou nou'n koz lo la. I malere, me vwala sitiasyon ki nou pei i ladan ozordi. Gouvernman i vini zis koz entrodwir en Lalwa an se ki konsern bann farmasi. Bann lenstitisyon Leta ki sipoze al rod lenformasyon e regard ladan. Onorab, ou pe antre dan tou kalite size. Mon le, order silvouple. Mon le nou reste lo ou size ou Mosyon. Ou pe antre lo tou kalite ensinyasyon, lakizasyon lo lezot size. Annou retourn, mon pa satisfe ki sa ki ou pe dir i senpleman pour anmenn konteks pour ou Mosyon. Mon pa satisfe avek sa ditou. Ou'n al bokou pli lwen ki sa. So silvouple reste lo ou Mosyon. Mersi Mr Speaker pour donn mwan legzanp self-censorship zisteman la. Mon pe prezant konteks mon Mosyon, i mon drwa pour prezant konteks mon Mosyon. Si ou bann manm lo kote latab ti anvi anmenn en Mosyon, ti ava anmennen. Be mwan mon'n anmenn en Mosyon e mon annan drwa prezant konteks mon Mosyon. Mon bezwen fer dimoun konpran akoz ozordi bomaten mon'n swazir anmenn sa Mosyon. Akoz ozordi bomaten se zis sa Mosyon ki lo Order Paper, akoz Gouvernman napa travay Lezislativ. Dimoun i bezwen konpran akoz se dimoun apre ki blanm nou pour dir nou pa pe kestyonn lo pri lavi La Digue, nou pa pe kestyonn lo isi. Be nou fer li. Nou fer li, me selman nou pa ganny sans fer li pase akoz zisteman i annan self-censorship, i annan en kontrol entern ki ganny entrodwir pour anpes lenformasyon sorti pour al kot dimoun an deor. E ozordi problenm se sa ki arive Sesel. E an relasyon ek sa S.I., an relasyon ek kreasyon sa komite, se sa nou problenm. Si sa komite pou fer son louvraz e i pe involve tou sa bann teknisyen, i osi neseser pou involve bann dimoun, bann decision makers ki apre pou ganny afekte par sa desizyon. Bann stakeholders ki pou ganny afekte par sa desizyon. I annan bokou MNAs ki reste dan bann distrik kot bann boundaries i riske pe ganny delimite, ki ozordi pa konn ditou okenn diskisyon ki pe arive. Ou konpran? E se sa nou problenm. Nou problenm se ki nou pa oule allow lezot dimoun konnen ki pe pase akoz nou annan en keksoz pour nou kasyet zisteman. So nou ki nou bezwen fer, nou bezwen fer sir pour dir nou gard bann lenstitisyon Leta onnet. Nou asire ki zot pa pran en rol pour zot self-censor zot lekor. Se pour sa rezon ki ozordi bomaten nou pe anmenn sa Mosyon devan Lasanble Nasyonal. Ler ou koz mwan pour dir ou pa satisfe pour dir mon pe etabli konteks, mon konpran ou. Akoz i fermal pour ou tann laverite. Me laverite zot pou bezwen tande. Akoz mon pa koz lo mon par, me mon koz lo par sa pep Seselwa ki la deor, ki'n met nou la anndan pour koz pour zot. En gouvernman par lepep e pour lepep. E mon pa pou pe fer mon louvraz si mon allow en Komisyon Eleksyon ki santi i bezwen self-censor son lekor pour li pran bann desizyon lo drwa, lo non lepep, e mwan mon pou zis endorse parey en rubber stamp. I pa mars koumsa. Alors Mr Speaker, apre ki mon'n dir tou sa ki mon'n dir, I beg to move ki S.I. 145 of 2023 is annulled. Mersi Mr Speaker. Mersi. Segonder Mosyon, Onorab Cosgrow, ou annan laparol, si ou le pran laparol an se moman. Wi. Mersi Mr Speaker. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou Manm e bonzour tou manm piblik, oditer, telespektater ki pe ekout nou, ki pe get nou. Mr Speaker, mon ti a kontan felisit Leader Lopozisyon ozordi bomaten pour anmenn sa Mosyon premyerman. E dezyenmman, en Mosyon ki pour mwan i enportan e a sa moman la, i bezwen ganny anmennen akoz i annan serten keksoz ki parey in koz lo la ki mon krwar i bezwen ganny met de lavan e ki pep Seselwa ozordi i bezwen konpran, i bezwen tande, sirtou dan sa letan ki nou pe koz ozordi lasemenn demokrasi. E mon krwar Leader Lopozisyon in fer tre byen pour etabli konteks son Mosyon. E konteks son Mosyon i pa zis, malgre menm si Leader Lopozisyon in ganny serten arete avek ou Mr Speaker, pour swadizan retourn li lo ray, me mon krwar konteks sa Mosyon i bokou pli larz ki ozordi, ki sa Mosyon li menm, ki sa Lalwa li menm ki nou pe demann pour annul i ete. Sa konteks sa Mosyon ozordi i bezwen ganny reflekte levantay bann issues ozordi ki nou pe vwar dan nou pei avek bann lenstitisyon, avek bann diferan desizyon ki ganny pran par Gouvernman. Alors, mwan mon krwar i tout oporten, i normal pour ler ki Leader Lopozisyon i prezant sa Mosyon, i osi tous bann lezot keksoz ki annan relasyon pour fer avek sa sityasyon ki ozordi nou vwar nou ladan. Mr Speaker, sa Mosyon bomaten i pe tous lo, a mon avi, lo de keksoz ki tre enportan. E sa nou pe koz lo latransparans dan lafason ki keksoz i ganny fer par Gouvernman e par bann lenstitisyon Leta. E osi partisipasyon, e ler mon dir partisipasyon, mon pe koz lo partisipasyon egal tou bann parti prenan. E parti politik ozordi, dan serten bann desizyon, dan serten bann keksoz, i en parti prenan. Kontan pa kontan, i en parti prenan e i bezwen kapab ganny involve dan bann desizyon ki ganny pran e i bezwen kapab osi partisip egalman dan bann desizyon ki ganny pran. E Mr Speaker, mwan mon pou koz lo de keksoz an prensip, an partikilye dan sa Lalwa, dan sa S.I., ki mon krwar i enportan ki piblik Seselwa ozordi i okouran. Nou'n koz lo la dan lepase, me i paret mwan ki Gouvernman in sourd lo nou, zot in ferm zorey e zot in kontinyen, zot in proceed avek zot Lalwa. Mr Speaker, sa deba ozordi i, mon krwar i tonm a en moman apropriye ler ki nou pe selebre lasemenn, souliny semenn lademokrasi ki Vandredi son lazournen li menm. E sa Mosyon i annan en kantite relevans pour fer avek lademokrasi. E sirtou la ki nou pe selebre, nou'n selebre, or nou dan prosesis selebre 30 an nou Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal en lenstitisyon ki sipoze pe promot lademokrasi, en pilye Leta ki sipoze pe promot lademokrasi. Me souvandfwa, Mr Speaker, nou war ki isi Lasanble Nasyonal, menm si ou'n dezagree avek Leader Lopozisyon bomaten, nou war ki dan Lasanble Nasyonal konmela, nou pa neseserman pe ganny sa loportinite, sirtou nou lo kote sa latab, lo kote minoriter, nou pa pe neseserman ganny sa loportinite pour nou kapab viv lademokrasi, parey Onorab Naidu in dir, bezwen viv lademokrasi dan son fullest. Mr Speaker, i annan bokou legzanp e pep Seselwa deor i konnen, i war, i annan bokou legzanp. Par egzanp, yer Leader Lopozisyon ti, letan dan son letan son PNQ avek Minis ki ti vini, Minis pa'n kapab fini reponn, Mr Speaker, ou'n cancel sesyon, e Minis in ale, nou pa'n kapab fini ganny larepons ki Leader Lopozisyon ti pe demande. Me sa, Mr Speaker, pour mwan, i en siny ki nou pe impede nou lademokrasi. lo freedom of speech pour Leader Lopozisyon. Son drwa dan Konstitisyon pour li kapab kestyonnen, pour li kapab koze. Mwan menm Mr Speaker, yer ler mon'n lev mon lanmen, nou'n les Onorab Georges fer en gran statement bomaten, menm preempt deba, preempt kestyon ki Leader Lopozisyon ti pe vin avek, in fer en gran deba e prezan apre nou war nou kontrent avek letan pour nou kapab demann Minis kestyon. Mwan menm mon ti annan en kestyon vreman enportan mon ti anvi demann Minis, mon lanmen ti'n ganny leve, me malerezman mon pa'n kapab demann mon kestyon Minis. E mon'n ganny demande avek dimoun, i dir mwan ou pa'n demann kestyon yer? Mon dir mon lanmen ti leve mwan. Me malerezman mon pa'n kapab demann kestyon akoz letan i limite. So tousala Mr Speaker i reflekte lo lademokrasi, lo lenstitisyon e Electoral Commission i enn sa bann lenstitisyon ki ozordi nou pe poz kestyon lo lafason ki i operate. Nou konman en parti politik nou pe poz kestyon. Wi, nou zwenn dan bann rankont, nou ganny envite dan bann rankont, me souvandfwa i paret mwan ki sa bann desizyon i bann desizyon ki bann fet akonpli e nou, nou bezwen agree avek. Menm malgre si nou fer nou lobzeksyon avek serten keksoz. Mr Speaker, e parey mon'n dir, lademokrasi i bezwen ganny war, pe ganny viv dan sa bann lenstitisyon. E lademokrasi i bezwen, konman sa bann lenstitisyon i fonksyonnen. E sa bann lenstitisyon i bezwen pare pour ekoute, bezwen pare pour fer konsiltasyon, bezwen pare pour osi annan konsansis avek tou bann parti prenan. E demann zisteman pour sa S.I. ozordi, pour annul sa S.I. ozordi, i dan menm laliny, i dan laliny konsiltasyon, konsansis, e nou bezwen kapab osi pran lopinyon lezot parti prenan. E nou pe war ozordi, Mr Speaker, dan pei, kot ler serten desizyon i ganny pran, desizyon i ganny pran, napa konsiltasyon, napa lavwa lepep ouswa dimoun ki kapab donn serten input dan sa bann desizyon, nou war kot problenm i arive, Mr Speaker. LOTO bomaten in elabor lo port and harbour dues, ki dayer taler i pou fer, i pe demann Lasanble pour osi annul sa S.I. E nou'n war ki'n arive, Mr Speaker. S.I. in ganny fer, tou dimoun i konnen. S.I. i pas devan Cabinet of Ministers. Tou S.I. i pas devan Cabinet of Ministers. E ti sa letan oporten, si zot ti'n fer konsiltasyon avan, sa ti sa letan oporten pour Prezidan, bann Minis dir, be get sa, sa ki la mon pa krwar i annord, sa text mon krwar i devret ganny fer tel fason. Non pa apre, ler ki S.I. in fini vin operasyonnel, ki nou dir non, ti'n mal ganny ekri, ti isi, ti laba. Non. Se sa i montre mank konsiltasyon, mank konsansis e i montre en gouvernman ki pe tat tate dan fernwar, ki ou a krwar zot pa konnen ki zot pe fer. E sa i relye osi avek sa S.I. ki nou pe koz lo la ozordi. Lot lenstans, Mr Speaker, kot nou war kot i mank konsiltasyon e i mank konsansis parmi tou bann parti prenan, se sa levy lo touris, lo sak lannwit ki zot reste. Lalwa i ganny fer, Polisi i ganny fer, sa i ganny fer, apre nou bezwen backtrack lo sa bann zafer. So, Mr Speaker, pour mwan, ler nou deal avek bann issues ki annan pour fer avek lademokrasi, latransparans e partisipasyon, nou bezwen fer li byen, akoz nou pa fer li pour nou. Parey Leader Lopozisyon in dir, nou pa fer li pour nou. Nou pa koz pour nou, nou. Nou koz pour sa pep Seselwa deor ki anvi war keksoz diferan e meyer. Me ozordi, malerezman, Mr Speaker, sa S.I. ki nou pe koz lo la ozordi, i pa en S.I. ki lameyer pour pep Seselwa. Mon pou donn ou de legzanp, Mr Speaker, e mon pou al direkteman dan sa S.I., mon pou donn ou de legzanp. Premye legzanp ki mon anvi koz lo la, Mr Speaker, se konpozisyon. Dayer nou'n war ki poudir sa S.I. i kree en komite pour delimitation of boundaries, pour revwar bann boundaries elektoral, e nou'n ganny leksplikasyon dan bann meeting parti politik akoz ki zot bezwen fer sa, pour ki rezon, kantite letan pa ankor ganny fer, pour ki rezon e akoz i bezwen ganny fer. Mon konpran. Me Mr Speaker, ler nou fer komite pour fer sa bann zafer, nou bezwen kapab fer en komite ki reprezantatif. E parey in ganny dir boner, komite i bezwen osi kapab annan input dimoun ki pou al ganny afekte. Menm parey avek levy touris, pa'n gannyen input dimoun ki pou ganny afekte, bann operater. Alors nou war apre, after the fact, ki dimoun i vini, i fer en meeting ek Prezidan, i konplent akoz i pa'n ganny input. Menm parey, Mr Speaker, avek port and harbour dues, pa'n ganny input. Alors nou war ki apre nou bezwen tourn back lo nou bann desizyon ki nou pran. Well, pa nou desizyon, zot desizyon ki zot pran, akoz i mank konsiltasyon. E dan sa laliny, Mr Speaker, konpozisyon sa komite ki pou vwar delimitation of boundaries, i enn ki pour nou, i annan profesyonnel lo la ki normal, me i enn ki nou krwar ti devret annan osi partisipasyon parti politik. Parti politik akoz, se akoz bann dimoun ki pe al konteste eleksyon, bann dimoun ki pe travay, e ozordi par egzanp bann MNAs ki deza ganny elekte dan bann distrik, mon krwar i enportan pour zot konnen ki mannyer zot distrik ganny afekte. Ki mannyer zot distrik ganny afekte e si pou annan okenn sanzman ki pou ganny fer dan laliny zot distrik, zot bezwen konnen. La nou pe tande pour dir Anse Etoile i sipoze ganny separe an de distrik, nou'n tande dan meeting piblik, me eski MNA ki reprezant Anse Etoile i okouran? Ou konpran, Mr Speaker, dir Onorab Loizeau koumsa, ler i napa nanryen pour dir, pa dir nanryen, akoz i pa dir bokou li. Mr Speaker, Mr Speaker, konpozisyon sa komite i enn ki koumsa. Chairperson Electoral Commission, i osi annan reprezantan Chief Electoral Officer, avek bann lezot dimoun teknik. Now, sa komite son louvraz ki i sipoze fer, i sipoze rekomann avek Komisyon Eleksyon. Me selman, nou war ki son chairperson, li menm li ki ansarz Komisyon Eleksyon, en lot dimoun ankor lo la, li menm li ki CEO Komisyon Eleksyon. So parey in deza ganny dir, komite ki Mr Lucas i form parti, pour dir ek Mr Lucas ki nou bezwen fer serten sanzman, e Mr Lucas li prezan i pou al fer sa bann sanzman. Mr Speaker, ou pa war i annan en problenm dan prosesis, dan lafason ki i ganny fer, dan latransparans, dan kontribisyon lezot dimoun? Konmsi nou pa war i annan en problenm e nou, nou bezwen asize, reste trankil, malgre nou'n fer nou pozisyon kler dan meeting avek Electoral Commission, me nou santi ki pozisyon pa'n ganny pran an konsiderasyon e nou'n ganny dir klerman ki sa pa pou ganny pran an konsiderasyon. So, pour mwan, i montre en, malgre nou koz lo lademokrasi, malgre nou koz lo levolisyon lademokrasi Sesel, i montre ki pour dir ozordi dan pei Sesel, napa practice lademokrasi. Dan serten ka, napa practice lademokrasi. Leader Lopozisyon bomaten in koz lo bann lenstitisyon ki dan lepase zot ti fer en paket tapaz, ki ozordi zot reste mye, zot reste mute. Pa tann zot. Konpran? Ou pa tann Electoral Commission. E i les nou krwar ki pour dir zot an koalisyon avek Leta, avek gouvernman, avek parti politik. E la mon anvi separ parti politik, Mr Speaker, me mon pa kapab separ parti politik, akoz ler mon annan ou, Mr Speaker, avek tou respe, konman leader parti politik, alatet en lenstitisyon Leta tre enportan, i difisil, difisil pour mon kapab separ politik ek tou sa bann zafer. E mazorite Seselwa ozordi, i war ki pour dir politik in antre dan tou sa bann lenstitisyon Leta. E mwan, pour mwan, sa konpozisyon sa komite, pour mwan, i pa normal. Premyerman, napa reprezantasyon parti politik, bann dimoun ki pou ganny afekte, bann Manm Onorab ki'n ganny elekte, ki swa lo sa latab ouswa lo kote latab, zot pa pe konpran ki pe pase dan zot distrik. E zot napa input ki pe pase. Zot bann dimoun lokal e zot bann dimoun ki kapab dir ou, ler ou pe fer en desizyon aranz boundary, zot kapab dir ou leksperyans lo teren, ki mannyer boundary petet i devret pase, akoz i devret pas koumsa. Me sa rezon zot napa, zot pa ganny envite. E dezyenm problenm se ki nou annan Chairperson Electoral Commission ki li menm li chair sa komite, apre i pou pran rekomandasyon ki li in fer, i pou donn son lekor, apre i pou enplimante li menm par son CEO Electoral Commission. Nou pa war i annan en problenm la, Mr Speaker? Nou pa war i annan en problenm demokrasi dan sa lenstitisyon? So nou bezwen koz lo la. Mon dezyenm keksoz ki mon le koz lo la, Mr Speaker, lo sa Lalwa, i an relasyon avek, Mr Speaker, mon pe zis rod li en pti kou la. i an relasyon avek manda sa komite, Mr Speaker. Komite in ganny li en manda pour fer sa travay ziska, si mon pa tronpe, ziska lafen 2023. E Mr Speaker, mon pa konnen si pandan sa bann letan, sa kantite letan ki zot pe fer sa travay, i pou ase letan pour zot kapab delivre sa travay ki zot sipoze pe kapab delivre e pour fer li en travay ki enparsyel, en travay ki reprezantatif avek tou bann distrik elektoral. E Mr Speaker, ler mon, anmezir ki mon sum up, Mr Speaker, mon krwar nou bezwen asize. Mon swe se ki lot kote latab zot ekout nou e zot sey konpran kote ki nou pe vini. Malgre zot gran mazorite, mon konnen bokou fwa dan lepase zot in dir zot annan mazorite, zot ki rule border, zot ki deside ki pou fer. Me mon krwar si ozordi nou pe koz lo la demokrasi, si ozordi nou pe asize, nou pe koz lo latransparans, nou pe koz lo lafason keksoz i bezwen ganny fer, mon krwar, mon hope, ler mon'n tann Leader Lopozisyon boner dir ki zot le posibleman anil deba lo Mosyon, mon hope ki sa pa arive Mr Speaker, e mon hope ki nou kapab tonm dakor, e zot kapab war ki poudir i annan en problenm avek sa S.I. I annan en problenm dan lafason ki sa S.I., dan lespri ki sa travay pe ganny fer. I annan en problenm dan lafason ki sa bann lenformasyon li menm pou ganny trete e lafason ki son lenplimantasyon pou ganny fer. E mon pe beg zot lot kote latab, mon pe demann zot pour ki zot osi zot war poudir sa zafer pa pe al dan sa direksyon kot i devret ale. E dan lespri latransparans e lademokrasi, zot zwenn nou la kote latab e zot osi annul sa S.I. e fer ki travay i retourn lo drawing board e nou ava kapab war nou en Lalwa ki pli reprezantatif, Mr Speaker. Avek sa Mr Speaker, mon remersi ou e mon pou aret la menm. Mersi. Mersi. Mersi Onorab. Mon a donn laparol Onorab Naidu. Mersi Mr Speaker. Parey Onorab in prevwar pli boner, anba, avek ou permisyon, anba Order 23(1), mon pe move ki Lasanble i adjourn sa deba lo sa Mosyon pour permet nou al dan staz komite e ki Lasanble i apel Komisyon Elektoral pour permet son bann zofisye vin eksplik rezondet par deryer lentrodiksyon sa S.I. OK, ou pe move en Mosyon. Mr Speaker. Nou ganny segonde, mon pou demann ou pour adres Mosyon pour zistifye akoz ou anvi sa. E mon le dir, avan nou antre dan sa Mosyon, pour dir mon okouran e Leader Lopozisyon osi i okouran, pour dir ti annan sa lide pour fer Electoral Commission vin devan Lasanble. Mon'n konsanti avek rezervasyon ki nou kapab fer li san ki nou anpes deba kontinyen ozordi. Mon a ganny segonnman lo sa Mosyon. Onorab Larue. Bonzour Mr Speaker, bonzour tou Manm, bonzour tou dimoun alekout. Mon segonn Mosyon Onorab Naidu. Mersi. Onorab Naidu, mon demann ou eksplik ou Mosyon e mon demann ou fer li direk, konkret, bref, akoz letan nou pou bezwen pour nou konsider bann steps ki nou pou pran. Onorab Naidu. Mersi Mr Speaker. Mon ava sey swiv ou gidans. Baze lo sa ki'n ganny prezante pli boner e rezon ki nou'n bezwen fer lesansyel lo sa kote, se pour kapab permet manm Komisyon Elektoral vin eksplik rezondet par deryer sa S.I. Wi, i kapab annan pa mal keksoz ki kapab ganny dir lo travay ki sa Komisyon atraver sa komite ki sa S.I. 145 pe adrese. Deza i annan manm ki'n fini sermante, ki'n fini pran zot responsabilite, E alors zot in fini konmans zot fonksyon ouswa loperasyon. E ti annan en kestyon ki Onorab Wallace Cosgrow pli boner ti'n poze an relasyon avek dele letan ki sa komite, ouswa plito sa komisyon pou annan vizavi sa legzersis. Alors, vwala rezon pour nou kapab ganny sa lenteraksyon avek bann manm komisyon pour kapab prezant zot pozisyon pour pep Seselwa tande e konpran e pour osi edik zot lekor, e an menm tan i paret i annan en nesesite pour nou kapab fer ledikasyon lo kote bann manm onorab osi, pour sey konpran pour dir ki ozordi kot nou'n arive an relasyon avek travay, nou fer li dan en fason, e nou fer li dan en fason ki drwat, an konformite avek serten prensip. I feel it is not fair lo komisyon pour Lasanble pronons son pozisyon e zot pa pe ganny en drwa pour zot kapab prezant zot pozisyon an relasyon avek travay ki zot anvizaze fer. E byensir, i annan en pwen kontansyon ki zot pe met devan pour dir chairman ki pou konsilte avek son prop lekor an relasyon avek travay. Mon krwar nou bezwen ganny en leksplikasyon lo sa size pour chairman li menm li enform nou ki mannyer eski sa prosesis i marse. A mon avi, mon war ki komite pou fer son louvraz, wi, komite pou fer serten determinasyon, e se komisyon li menm li ki pou kapab carry forward sa travay ki sa komite pou fer. E ozordi zour, mon bezwen dir, Mr Speaker, bokou in ganny dir lo lademokrasi. Me zis gete lekel sa bann ki pe koz lo lademokrasi ozordi, en? Me selman an relasyon avek sa demokrasi ki nou pe viv ladan, mon panse ki ti a bon pour zot vini, pour zot osi fer resorti zot pozisyon an relasyon avek sa. E zisteman, an relasyon avek sa lademokrasi ki zot pe koz lo la la, mwan mon panse ki bann manm komite, zot annan pouvwar pour kapab dir, vwala, sa i nou pozisyon. Pli tar, si sa chairman i pa swiv sa konsey ki'n ganny donnen, ozordi, dan sa demokrasi ki nou pe viv ladan, dimoun pou ouvertman pou vin dir ki nou, nou pa'n siporte e i annan en diferans ant lafason ki nou, nou pe regard keksoz e komisyon pou regarde. Mon panse i kapab annan sa. Akoz lafason ki nou demokrasi anba nou sistenm pe evolye, i pe bouz dan en fason ki pozitiv. Alors, vwala rezondet par deryer akoz mon'n bouz sa Mosyon e mon ava les mon koleg. Mersi, Onorab Naidu. Wi, ou point of order, Onorab Pillay. Mersi, Mr Speaker. Petet koriz mwan si mon'n mal konpran. Onorab in almost fer en lentervansyon lo mon Mosyon ki mon'n move, apre i ganny sans pour li move en motion for adjournment akoz i annan en mazorite, e ou konman Speaker ou'n konsantiz lo la, san ki ou konman Speaker ou enform mwan. Mwan ki en minorite ki move mon Mosyon, san ki ou enform mwan pour dir, be gete Onorab, mwan mon'n resevwar en notis, en notis ki nou napa dan Lasanble, zis parey ti napa notis pour sispann Onorab Loze, personn pa'n war, ki zis ou ki'n gannyen, apre ou dir ek mwan koumsa pour dir ou'n konsantize, e apre nou pou bouze pour Electoral Commission vini. San ki ou menm dir nou ki pouvwar ou annan pour ou bypass Order 23(2), ki dir prezan nou bezwen annan en deba lo Mosyon ki pe move. Nou pou annan en deba lo Mosyon ki pe vini. Hold on, mon a fini koze, Mr Speaker. Mon pe koze. I have the floor, Mr Speaker. Mr Speaker, with all due respect, you do not have the floor, sir. I have the floor. You've given me the floor. You have the floor. You have the floor when I give you the floor. Terminen lo point of order, silvouple. Thank you, Mr Speaker. Therefore, Mr Speaker, mon pe demann ou pour retract sa ruling ki ou'n donnen, akoz it is an abuse of the minority dan Lasanble Nasyonal. Akoz ou pa'n konsilte mwan ou. Non. And in all fairness, Mr Speaker, in all fairness, i dir ou la, ok? Standing Order i fer kler ki okenn varyasyon en Mosyon i bezwen ganny fer an konsiltasyon Speaker avek sa Manm ki'n move son Mosyon. Mwan ki'n move mon Mosyon, i a fer trwazyenm repriz, si pa dezyenm repriz dan sa Lasanble ki ou allow en motion to adjourn, kan en mazorite ki si zot pa dakor ek en Mosyon, zot vot kont. Mersi. Me ou, Mr Speaker, obviously Lasanble i pour ou, ou fer konman ou anvi, mon'n met mon pwen devan ou, lepep Seselwa i war, i tande. Mr Speaker, nou a gete prezan ki mannyer ou deside prosede. Mersi. Mersi. Anba Order 23(5), en Manm i annan drwa anmenn en Mosyon pour adjourn letan in ganny rekonnet e i annan laparol lo floor. Sa i kler. Nou a prosede avek, ki ou point of order, Onorab Loze? Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, mon le koriz en misapreansyon ki'n leve. Onorab Naidu in koz lo, in tann pozisyon United Seychelles lo konsernan ki Chairperson Electoral Commission i osi Chair sa komite. Mr Speaker, mon le met kler pour piblik konpran, sa pa zis pozisyon United Seychelles sa. I ti pozisyon LDS osi devan Bills Committee, akoz zot osi zot ti lev en konsern lo la, e Onorab Naidu i en manm Bills Committee. Vwala sa self-censorship ki Onorab Pillay pe koz lo la. Tre byen, mersi. Zot pa aksepte ki zot ti annan en konsern zot osi lo sa size. Mersi. Si sa in ariv dan Bills Committee, mon aksepte. Non. Mon aksepte pour dir i annan diferan pozisyon. Order! Order! Silvouple. Zot le lademokrasi, respekte lord. Onorab Naidu, ou annan en komanter lo la? Wi, Mr Speaker. Mwan manm Bills Committee, non nou komite, son repitasyon pe ganny met an kestyon la. Nou pa'n ganny okenn diskisyon dan sa fason. Isi Onorab pe fer resorti ki nou, nou kote konman manm komite in fer resorti sa, fodre ki substantiate atraver verbatim ouswa meeting minutes si in ganny rekorde. Mersi. Mersi. Mon pa pe al pli lwen, mon pa pe al pli lwen avek sa pwen, i napa relevans pour nou prosedir. Onorab Larue, ou kapab segonn, fer ou prezantasyon lo segonnman sa Mosyon. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, mon ti a kontan siport Onorab Naidu pour fer sa demann ki nou anmenn, nou relev, nou aret deba pour lemoman e nou anmenn sa komite ki'n ganny formen devan nou pour eksplik en pe plis. Sa i akoz nou vwar ki letan en parti politik, espesyalman la dan sa lasemenn demokrasi, i servi son lenfliyans ki i annan lo serten son bann siporter pour detourn sa ki pe pase, letan zot servi zot lenterpretasyon dan zot fason pour fer ki sa i reprezant meaning ki sa keksoz pe ganny met devan Lasanble. La nou pe pran en loportinite ki sa komite i vin devan e i eksplik nou ki pe pase. Mr Speaker, napa fason pli transparan pour montre ki zot biznes e ki zot bi. Akoz la nou pe ganny demande pour quash en S.I. ki pe kree en komite par en kote latab, e letan nou, nou demande ki deba i arete lo sa, e nou anmenn plis klarite, sa klarifikasyon i a kapab fer ki kekfwa nou a vot avek zot pour quash. E piblik Seselwa a konpran kwa ki pe pase. Zot pe dir nou quash, vot ek zot, e zot pe dir piblik Seselwa ki zot en minorite, e zot konnen ki sa demann zot pe ganny fer pa pou ganny aksepte akoz nou, nou mazorite. E la letan nou pe demande ki plis klarifikasyon i ganny anmennen, i ganny anmennen Order. devan pep Seselwa. Order. Akoz, Mr Speaker, mwan manm Parlman, mon pe anmenn en deba. E Prosede. nou pe koz lo demokrasi. Mr Speaker, mon'n ekoute mwan letan Leader Lopozisyon in dir ki i en minorite, i pa pou kapab quash, solman in anmenn Mosyon pour quash, akoz zot anmenn en kantite Mosyon pour pri lavi. Solman zot bann dernyen Mosyon sibstans i date depi Zen. Apard sa, zis LOTO ki'n anmenn en Mosyon avek en lot, enn an Out e enn an Septanm, la zis de Mosyon. Me solman zot pa pe adrese sa bann keksoz ki dir nou i pe adrese. Me solman i plenny son sor, i dir i napa pouvwar akoz i en minorite. i pa pou kapab quash, selman i pe demande. La nou pe dir li, be kekfwa nou a kapab donn ou sipor si ou kapab les sa bann dimoun vin eksplike. Si nou war zot bite, si nou war bann pwen ki pe anmennen vre i relevan, nou a kapab demann sa bann kestyon, kot la nou pe donn en lot sans ankor pour nou kapab retann ankor akoz nou pe fer en demarkasyon. Mr Speaker, mon bezwen osi profite ki lefe ki en sizesyon in ganny fer lo kote Prezidan, ki in vin dan meeting piblik e in dir ki i konnen ki Anse Etoile pou en distrik ki probably pou ganny kase. Mr Speaker, nou tou nou konnen ki distrik Anse Etoile i pli gran distrik dan Sesel. I annan li 4064 voter. Enn bann pli pti distrik, i annan li 1900 voter. Mr Speaker, si ou annan en lespri dan ou latet, ou bezwen konpran ki si nou pe al fer en demarkasyon distrik, pli gran distrik i distrik ki pou ganny kase premye. I pa savedir sa ki zot pe insinuate ki Prezidan in asize avek Chairman Komisyon Eleksyon, e akoz li menm li ki pou Chairman sa komite, zot in asize, zot in diskite, zot in fer en desizyon ki Anse Etoile pou ganny kase, e Prezidan li i konn sa lenformasyon avan tou dimoun, alor in vin dir dan meeting piblik. Sa ki zot pe insinuate. Mr Speaker, sa i grav. Letan i kler ki travay sa komite se demarkasyon distrik, savedir petet pou annan sanzman dan distrik, be sa petet i definitivman i pou involve Anse Etoile, pli gran distrik dan Sesel. E pour nou vin dir sa bann parol, i montre kalite nivo manipilasyon zot pe servi pour manipil piblik Seselwa. E pour sa ki nou, nou le ki Seselwa i tande ki pe arive, e nou pe pratik demokrasi par anmenn klarite e leklersisman, par anmenn sa bann dimoun isi dan nou Lasanble, Mr Speaker. Sa ki LDS i debout pour, i debout pour lademokrasi e klarifikasyon. En keksoz ki parti US pa konn ditou ladan, Mr Speaker. Mersi. Mon ava aprezan apel bann Manm pour entervenir lo Mosyon. Mon pou demann zot pour reste bref e reste lo Mosyon pour adjourn, pour kapab ekout zofisye Electoral Commission. Reste lo la silvouple, pour kestyon letan. Onorab Lemiel, ou annan laparol. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun a lekout. Mr Speaker, mwan mon ladres i pa pou vreman lo adjourn Mosyon. Mwan mon annan en konsern plizoumwen. Mon le konnen akoz ki sak fwa Gouvernman i pran son desizyon li, sa S.I. in sorti, akoz Electoral Commission pa ti vin devan pour li vin dir i le donn en leksplikasyon, i le eksplike? Eski ler LOTO i anmenn Motion pour adjourn or annul, lanmenm ler ki LDS pou dir les Komisyon Eleksyon vini pour li vin eksplike? Nou pa kapab toultan pe pran desizyon apre ki desizyon in ganny pran, nou pa kapab toultan apre re-go back, prezan ki nou pou dir annou konsilte, annou vin donn lenformasyon. I menm parey ek sa de lezot Bill ki pe vini. Nou pe ganny dir annul, Gouvernman i pran son desizyon par deryer, kot i dir pa met an plas, pa met an fors pour lemoman, akoz i annan fot, zot pa ankor pare, whatever desizyon ki zot in pran, me selman zot pa pe met sa bann S.I. an aplikasyon, akoz zot in war ki'n mank konsiltasyon. So sa enn osi, eski toultan nou pou fer menm keksoz ler LOTO i anmenn en Mosyon dan Lasanble pour nou vin dir prezan, be anmenn Electoral Commission or any other institution, anmenn zot dan Lasanble pour nou prezan al diskite, les zot vin eksplike? Sa i konmans vin en pe tro kouraman. Mon krwar in plis ki ler ki avan S.I. i sorti, si i annan okenn S.I. ki pou annan lenplikasyon lo pep Seselwa an sa ki konsern son pos, an sa ki konsern nenport ki desizyon ki en Seselwa pou bezwen pran e ki pou afekte li, petet sa bann desizyon konsiltasyon i merit ganny fer avan ki sa bann S.I. i sorti pour vin devan nou Lasanble e apre nou, nou pou bezwen anmenn Mosyon pour quash ki apre i pa pase. Mersi. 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 Mon bezwen donn en repons Onorab Lemiel, akoz i annan referans avek prosedir ki nou pe swiv. Sa demann in ganny fer par en Manm Lasanble lo lapar son caucus. I rezonnab ki zot kapab fer en demann si zot bezwen ekout en lantite ki konsern en size ki devan Lasanble. Mon pa war lot mannyer. Laparol i pour Onorab Henrie. Mersi Mr Speaker. Bonzour tou dimoun. Mr Speaker, mon pran laparol ozordi bomaten akoz mon santi i neseser ki piblik Seselwa i ganny rapele ki'n arive depi 2020 apre eleksyon, e la kot nou ete, pour ki zot pa ganny mislead par bann mansonz ouswa propagann. Onorab, mon rapel ou, nou bezwen reste lo motion for adjourn. Fer sir ou komanter i al lo sa Mosyon. Se zisteman pour zistifye rezon akoz mon pe siport demann Onorab Naidu. Tre byen. Donk, zis apre eleksyon 2020, enn bann rekomandasyon Komisyon Eleksyon ki ti ganny soumet ofisyelman, sete pour annan en revizyon dan bann boundary eleksyon, zis apre eleksyon 2020 dan son rapor ofisyel. E apre sa ki'n arive, an 2022, Cabinet i aprouv pour annan en lamannman dan Lalwa Eleksyon pour anmenn sa provizyon pour kapab permet revizyon dan boundary. Ki dayer Konstitisyon pei, Lartik 116(1)(b), i permet Komisyon Eleksyon pour fer. E sa Lartik i dir, Komisyon Eleksyon ava gard an revi kontinyel lakantite e demarkasyon bann rezyon elektoral dan ki Mahé ek Praslin i ganny divize an prenan kont Lartik 112(3). Alor, sa i ganny fer, Cabinet i aprouv pour ki sa i kapab ganny fer an Septanm 2022. E an Mars 2023, Lasanble i aprouv sa lamannman. E Mr Speaker, avan ki Lasanble i aprouv sa lamannman, ti annan konsiltasyon avek bann manm Bills Committee, ki dayer Lopozisyon i ganny reprezante lo la, pour eksplike ki mannyer sa prosesis ti pou ganny fer. Apre sa, ler S.I. i sorti, Komisyon Eleksyon i fer en meeting ofisyel avek tou manm Lasanble Nasyonal isi, dan Members Lounge. Konnen ki ti arive? Lopozisyon ti absante. Ti koz spesifikman lo sa S.I. Lopozisyon pa partisipe. Apre, an Zilyet 2023, sa komite i ganny inogire. E ki arive? Lopozisyon pa partisipe. Mwan mon ti laba, kot lansman, inauguration of this committee, the opposition ti absan. E sa komite in ganny eksplike byen. Lopozisyon, Mr Speaker, zot pa'n dir nou. Zot annan zis en problenm zot. Zot in demande pour zot ganny en seat lo sa komite. E depi son komansman, Komisyon Eleksyon in dir i pa anvi ki sa komite i ganny hijack par okenn politisyen. Nou, nou parti mazoriter, nou, nou'n ganny eleksyon Lasanble Nasyonal e prezidansyel. Eski piblik Seselwa i tann nou pe konplent nou pa'n ganny en seat lo sa komite? Non, nou pe respekte en lenstitisyon endepandan, fer provizyon par Konstitisyon pei. Mon pa kapab konpran akoz parti Lopozisyon i krwar i ankor pe ansarz Sesel. Zot konnen ki ti arive? An Septanm 2015, en lamannman aprouve par senkyenm Lasanble Nasyonal, ki Leader Lopozisyon ti ladan, zot anmenn en lamannman pour sanz e kree en nouvo boundary eleksyon pour kree Ile Perseverance. Sa ki ti konplent ki ti napa konsiltasyon, ti napa transparans. Alor nou ozordi nou pe dir nou LDS ki krwar dan la demokrasi, ki'n lager, ki nou Prezidan in ganny kas latet pour anmenn laliberte ek latransparans, nou pe dir annou kontinyen sa prosesis transparans. Onorab Naidu in move, nou ava anmenn komisyon isi. Zot ava eksplik ankor nou e piblik Seselwa. Zot a ganny sans demann kestyon, kisisa sa prosedir? Lekel bann dimoun ki pou lo la? Akoz sa bann dimoun ki pou lo la? Ki pou manda sa komite? Nou pa pe fer okenn nanryen deryer rido. Pep Seselwa a tande, zot ava tande. E nou ava gete si zot serye aprezan. Nou pa pe kasyet nanryen nou. Akoz nou, nou annan mazorite, nou ti kapab vini zis politikman desir tou zot bann largiman la depi bomaten. Nou ti kapab fer li. Me nou pa anvi, akoz ler mon'n ekout zot, Onorab ki'n segonde i dir li i fyer avek sa Mosyon. Mwan si mon ti dan zot caucus, mon ti pou anbarase avek sa kalite prezantasyon ki Leader Lopozisyon in fer. Mon ti pou anbarase. Akoz en Mosyon koumsa, mon ti pou'n prepar mon prezantasyon e met tou mon bann largiman akoz mon kont sa S.I. In al dan tou direksyon, ni en devan, ni en deryer, ni en komansman, ni en finisyon, son prezantasyon ti napa. E i pa'n konvenk mwan en sou. I ti anfanten, i ti amater, e i ti... Oke. Terminen. So, Mr Speaker, lefet ki mon'n on the floor aprezan e mon siport move par Onorab Naidu, mon ti ava kontan move anba Order 24(1) ki nou pran, nou close the debate on propozisyon pour anmenn Komisyon, nou pran en vot lo Mosyon Onorab Naidu, mon pe move ki nou fer sa anba Order 24(1). Mersi, Mr Speaker. Order. Mon pa pou aksepte Mosyon Onorab Henrie la a se moman. Mon pou permet, me selman o moman apropriye, mon pou demann Onorab Henrie pour remet son Mosyon. O moman apropriye. Mon pou prezan donn laparol Onorab Cosgrow pour li koz lo Mosyon pour adjourn. Mr Speaker, tou dimoun ki'n koze avan mwan pa'n koz lo motion to adjourn. Zot in koze. Silvouple, prosede. Mersi Mr Speaker. Mr Speaker, lentervenan ki'n pran laparol avan mwan in prezant en Mosyon pour adjourn deba lo la. I abitye fer sa li. I abitye ferm tou keksoz, akoz tou dernyerman dan diskisyon TRNUC, i ti le ferm nou parti. Be nou envit ou vini, ou abitye ferm keksoz ou. Vini, vin fermen ou. Mr Speaker, mon pe realize ki poudir dan sa Lasanble i annan en mannev, sak fwa nou anmenn en keksoz la, parey Onorab Lemiel in dir, sak fwa nou anmenn en keksoz la, zot rod en leskiz pour zot kapab annul, pour zot kapab ganny anmenn antite devan, vin demann kestyon, demann isi, demann laba. Onorab Gervais Henrie li menm in dir, ti pas devan Bills Committee sa. Ok? Ti pas devan Bills Committee, nou tou nou reprezante lo la. Nou ti fer sorti nou lobzeksyon lo serten keksoz. Onorab Gervais Henrie li menm li i dir ti pas la anndan. Wi, nou pa ti vini. Me selman pa ou ti ganny ase lenformasyon lo la, akfer ou le anmenn li ankor isi devan? Mr Speaker, sa i zis en leskiz, en leskiz pour zot retard keksoz, en leskiz, en leskiz, Mr Speaker, pour zot pa ekout sa ki nou annan pour dir, i en leskiz pour zot retard keksoz, Mr Speaker. Onorab Henrie i dir poudir ti fer meeting ek parti politik. Wi, mon ti attend mwan. E i lo rikord, i lo rikord, Mr Speaker, ki nou ti dir, nou pa dakor avek lefe ki Chairman Electoral Commission i chair sa komite. I lo rikord ki nou ti dir nou ti a kontan ki parti politik, e se moman nou pran sa de pwen bomaten. Nou ti dir ki parti politik i bezwen ganny en seat, wi nou ti dir. Akoz parti politik i ganny afekte, parti politik, bann MNAs ki la, ki swa lo nou latab ouswa lot kote latab, zot osi zot bezwen partisipe, akoz i dan zot distrik ki pe ariv sa bann zafer. So nou ti dir, ki zot in fer? Nou menm annan en let ki nou'n ekrir Electoral Commission lo la. Nou ti dir, ki zot in fer? Zot in disregard tou keksoz ki nou'n dir, e zot in fer, zot in bouz avek zot desizyon, zot in fer zot desizyon dapre zot menm. Mr Speaker, ki nou pou fer? Ki nou pou fer? Me nou bezwen, ler nou santi en keksoz i mal, nou vin nou anmenn Mosyon pour nou annul sa S.I. Me li ki pou dir avek Leader Lopozisyon kan mannyer pou prezant son Mosyon, ki i pou dir dan son Mosyon. Li, i lib pour li fer sa ki li anvi, me Leader Lopozisyon osi, i lib pour li prezant son pozisyon kan mannyer li i santi lo sa Mosyon, lo sa Lalwa. Letan nou pe koz la demokrasi, Mr Speaker, be sa kalite aksyon ki la se la diktatir. Sa aksyon ki Onorab Naidu pou annul diskisyon e pou anpes nou koze, se pirman la diktatir. Menm zafer ki'n ganny swiv par Deputy Speaker, Mr Speaker, Onorab Gervais Henrie, se pirman la diktatir. Mr Speaker, mwan, mon pa krwar poudir okenn Mosyon i devret ganny annul. Mwan, mon krwar nou devret kontinyen. Si zot annan sa pouvwar parey zot dir, desir tou nou largiman, vot kont, pep Seselwa i ava war kan mannyer kalite dimoun zot ete. Mersi bokou, Mr Speaker. Mersi. Mon le asir Onorab Cosgrow ki i mon lentansyon ki nou pou ekout zot largiman lo Mosyon to annul, me selman sa pa anpese ki Lasanble i demann zofisye Electoral Commission pour prezan pour eksplik sa S.I. Onorab Cosgrow, ou drwa koze i garanti. Onorab Henrie, mon pou demann ou pour anmenn ou Mosyon pour closure of debate. Order. OK, order. Mon'n tann, nou'n tann ase lo le de kote. Order. Sorry, Onorab Pillay, mon bezwen ou. Closure of debate i permet. Onorab Pillay, ou loter sa Mosyon. Ou bezwen la, ou bezwen la pour prezant ou, ou'n prezant ou Mosyon, ou bezwen la e ou caucus i bezwen la pour debat lo ou Mosyon. So, pa fors mwan pour mwan demann ou pour kit lasal, silvouple. OK? Pa fors mwan pour demann ou pour kit lasal. E pour mwan pa demann ou, silvouple, reste an ord. Reste an ord. Ale, mon ekout ou matter of privilege. Mersi Mr Speaker. Se sa konportman en Deputy Speaker ki pa le mon kapab met mon micro on. Mon matter of privilege oubyen non? I senp Mr Speaker, tre senp. Sa ki fer lapenn ozordi mon vwar ou pe vyol nou Standing Order. Ou allow en motion for adjournment of debate lo en Mosyon ki mon'n anmennen. Fair enough. I byen. Ou adjourn debate, mon pa konnen si sa fiy i annan en lespri, tou dimoun napa lespri apard ki li. So mon pe esey fer li konpran. Annan en lespri pour les mwan ekoute, pour les mwan koze, silvouple. Ki mannyer ou kapab alors allow en lot Mosyon pour adjourn debate lo en motion to adjourn debate? What is the point? Si ou pou fer closure of debate, then ou bezwen move a question lo Mosyon Onorab Naidu. But in which case, Mr Speaker, ou bezwen allow Mosyon Onorab Naidu to be exhausted. Akoz i fer dezyenm fwa, e la i lo rikord Lasanble, the last time ki Onorab Henrie ti menm ti vin move en motion to adjourn, ki ti fer, apre prezantasyon, i ti adjourn, i ti move en closure of debate lo sa Mosyon. Savedir ou les mazorite servi son pouvwar dan Lasanble, zisteman pour li kapab anpes nou koze. Ou fek koz ou drwa koze, ou pa ankor les nou koze lo motion to adjourn, ou le ferm deba. Prezan les mwan demann ou en kestyon. Les mwan demann ou en kestyon, Mr Speaker. Mon'n tann ou matter of privilege. Closure of debate i permet lo nenport Mosyon. Onorab Henrie, met ou Mosyon pour closure of debate. Mersi, Mr Speaker. Mr Speaker, pli boner letan mon ti annan laparol, mon ti santi poudir ki nou bezwen al dan direksyon pour ekout Komisyon, fer zot vini. So this is why mon ti pe move anba Order 24(1), 24(1), ki nou close debate lo Mosyon Onorab Naidu pour kontinyen argimante back and forth lo si pour anmenn Komisyon ouswa non. Mon pe dir annou pran en vot, wi ouswa non pour anmenn Komisyon. As simple as this, anba Order 24(1), mon pe move ki nou move e call Komisyon Eleksyon. Mersi. Mersi. Mon ganny segonnman lo sa Mosyon. Onorab Hoareau. Mr Speaker, mon le segonn sa Mosyon. Mersi. Manm a vot lo sa Mosyon. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Mersi. Manm ki kont? Lo Mosyon to close debate according to Order 24(1), 20 Manm in vot pour, 9 Manm in vot kont e 0 in abstain. Sa Mosyon in aprouve par Lasanble e nou pou proceed according to sa Mosyon. Nou pou, Mosyon pour adjourn deba in ganny, sorry, nou'n move Mosyon pour closure of motion. Prezan nou bezwen move lo Mosyon to adjourn debate. Manm ki an faver, lev lanmen silvouple. Manm ki kont? Lo Mosyon to adjourn the debate, 20 Manm in vot pour, 9 Manm in vot kont e 0 Manm in abstain. So, Mosyon pour adjourn debate lo Mosyon Onorab Pillay in ganny aprouve e nou pour adjourn. E mon le, dan tou latransparans, mon le fer kler ki mon ti aksepte pour konsider sa Mosyon zis lo kondisyon ki nou kapab kontinyen deba san ki nou bezwen enteronp nou travay lazournen. E alor mon ti demann an menm tan pour dir si nou adjourn, si nou pas Mosyon pour adjourn, ki Komisyon pour bezwen pare pour vin dan Lasanble deswit. E sa i mon kondisyon ki nou pour pran Electoral Commission lo la. Prezan nou pour demande ki kote LDS, Onorab Naidu sirtou ki'n anmenn sa Mosyon, i fer sir ki Electoral Commission i la pour nou konmanse 11er. Mersi. Nou pour pran poz la e nou a repran travay 11er.